Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku e no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales at starcuracao dot com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Kòrsou kompleto i mundu henter felis anochi. Bon bini un bes mas riba un di nos plataformanan pa asina bo ta sigui nos último informenan ku nos ta trese pa bo den nos edishon di awe djaweps djarason nuebe di novèmber 2022. Mas ku klaro awe tambe nos ta kargá ku notisia pa bo entre otro. Ya meteo a emití kódigo hel ku chèns pa bira oraño. Sentensia di bida largu a kai pa hòmber ku a mata diferente hende. Pro Alfa ta grita pa yudansa. Parlamento a yega na fondo pa kubri biahenan ku ainda falta e aña aki. Maneho di energia duradero na Kòrsou. Tur esaki i muchu mas. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e promé informe di awenochi. Awe for di mardugá, vários parti di Kòrsou a haña hopi awaseru. Tabata tin algun parti ku a haña muchu mas awaseru. Esaki ta entre otro debí ku aktualmente Kòrsou ta den un área ku ta faboresé formashon di nubenan signifikante. Nos e Servicio Meteorologico a bin ta pronostica cu actualmente nos ta den un area cu ta favorece formacion di nubenan significante cu por trece condicionnan di mal tempo. Esaki ta debi na disturbionan na varios nivel di e atmosfera cu ta pone cu e asina yama zona di convergencia intertropical ta cruza over di nos region. Esaki ta pone ku nos tempu ta keda favorabel pa desaroyo di kondishonnan manera mi a bisa di mal tempu ku nos a bin ta haña for di algun dia kaba, inkluso awe mardugá i awe mèrdia. E área ku nos tin informashon di dje ku nos a midi a tabata na Seinpoort i nan nos a midi un kantidat di mas ku 80 milimeter di awaseru. Meteo ya a emití un kódigo hel ku chèns ku esaki lo bira oraño debí ku ta pronostiká ku lo tin e mesun situashon di wer awenochi te ku mañan traimèrdia. Mirando ku nos lo keda den un kondishon di tempu favorabel, Nos di Servicio Meteorologico lo bay emiti un codigo geel tambe pa mal tempo pa oranan di awe nochi mas laat te cu mañan traimerdia. Esaki sigur mirando cu ya marduga tur hende ta durmiendo pues pa nan por prepara y ta consciente cu esaki ta posibel cu por tin formacion di nubianan cu por trece awaceronan. Tòg basta signifikante kompañá ku welek pos. Atrobe nos ta den un bou di un kondishon basta favorabel pa nubianan ku ta trese kondishonnan di mal tempu. Na ki momentu esaki ta sosodé esei ta difísil pa bisa, pero e ta posibel si ku nubianan por forma na kualke momentu i trese awaserunan Tòg basta fuerte kompañá ku welek bos. Naturalmente e awaseru aki, manera nos a bin ta mira tur e dianan aki, ta trese molèster di awa na vários parti di nos isla. Pues, p'esei Servisio Meteorológiko nos lo bai saka un kódigo hel pa mal tempu i dado kaso si ta nesesario nos lo eskalá esaki pa un kódigo oraño dependiendo di e intensidat di e awaseru. Ya tin basta siman kaba ku e skol na Wishi, ku ta sentro pa Pro Alfa a sufri basta daño di awaseru. Te ainda no a logra drech'é. Direktor di Pro Alfa, Jenny Fry, ta splika lo siguiente. E skol ta un skol ku tabata di bisdom, anto nos a hañ'é pa un florin, pero nos ta duna lès sin ganashi. Anto p'esei nos no tin sèn pa drech'é. Bo ta komprondé? Nos ta mantené tur loke nos por, pero bo mester tin, laga nos bisa, empresanan tambe ku ta sinti e nesesidat i ku ta nesesario pa un hende ku ta, anto sigur nos sa awor akinan kuantu hende ta gana E minimum loon ei ku e hende eigenlijk ei ta hendenan ku ta functioneel analfabeten. Por ta nan a siña lesa pero na kaminda nan ta pèrdè e téknika. I nos tur sa ku na Kòrsou masha poko hende ta lesa. Tin mas di doshen hende pendiente pa sigui kursonan ku Pro Alfa ta duna i tur ta desesperá na kas. Mi tin pending doshen hende. Kende nan ta na kas, anto nan ta yama, nan ta puntra pa nan por fabor ki dia skol ta kuminsá pasobra nos ke sigui. Otro ta hendenan ku a sigui nos kurso pero ku ta biniendo awor lèsnan di kòmpiuter. Bo mes sa tur e fandanga di mester tini un email adrès pa bo por haña bo sèn di kien sea ku ta. Bo mester por bai banko e ta ken por. Anto nan tin ku bai ku un hende fiktisio. Anto e hende fiktisio ei ta hasi. Manera e haña ta bon pa nan, mayoria di hende ta analfabeta funshonal, ke men nan no por funshoná na un manera korekto pa nan por ta independiente den e komunidat aki. Jenny Fry ta hasi un yamada dramátiko pa yudansa pa Pro Alfa. E yamada dramátiko ta Ku nos tin 35 aña largu ta duna pueblo di Kòrsou ku ta den nesesidat alimento pa nan por sigui bai den bida, pa nan sinti nan komfortabel den bida, pa nan sa ku nan ta hende i ku nan tambe ta siudadano ku tin derechi riba tur info i di tur i tur loke ta tin rònt di nan. Pero bo mester demostrá esei ora ku bo sa sufisiente. Anto pa bo sa sufisiente bo mester tene un pakete básiko. Anto e pakete básiko ei ta enserá sa lesa, sa skirbi i sa kiko bo mes ke pa bo por papia loke bo ke. Bo mester por desifrá loke bo ta mira bo dilanti, pero tambe bo mester por konvensé bo mes ku t'esaki bo ke, anto ta n'e manera ki nan ami lo ke bai dilanti. Nos ta pasa pa sala di korte kaminda mi kolega Ivo Koran tabata presente awe. Korte di Apelashon a dikta sentensia awe di bida largu pa Xavier Perez, mihó konosí komo Hart. Ta trata di un kaso ku a tuma lugá na Sint Maarten ku vários tiramentu ku a kosta bida di diferente persona. Korte di Apelashon a kondená e hòmber Xavier Perez, mihó konosí komo Hart, di 30 aña awe na un kastigu di bida largu. Ta trata aki di e kaso Paris ku a keda tratá tres dia na Kòrsou kaminda tabatin vários tiramentu ku hende morto na Sint Maarten. Den korte di promé instansia na aña binti binti, Paris, nasé na Sint Kitts en Nevis, a keda sentensiá na un kastigu di bida largu. E ta keda akusá di a likidá tres persona, di kual dos dilanti Stephanie Minnie Marsh dia 28 di òktober 2019 i un víktima dia 5 di ougùstùs 2018. E likidashonnan a tuma lugá na Sint Maarten. Tambe e ta keda akusá pa intento di asesinato riba mas ku sinku persona i poseshon di arma di kandela. Servisio di inteligensia, despues di a hasi un investigashon, a duna di konosé ku Parris ta traha komo sikario i ta sospech'é tambe di tabata traha pa un gèng di Kòrsou, NLS. De Alpha Team na Sint Maarten a arestá Parris dia 23 di yanüari 2020. E dia ei, polis a hañ'é ku un pistol marka Wesson ku dies bala. E hulsnan di e arma aki tabata kuadra ku hulsnan ku a keda konfiská den un kasonan di asesinato ku a tuma lugá na Abu Ghazi's Parking Lot, Sint Maarten. Durante entrada hudisial na kas di Parris, polis a haña un arma outomátiko. Den su outo, polis a haña un máskara ku ta kuadra ku e kaso di tiroteo na Stephanie Mini Marsh dia 28 di òktober 2019. Riba e outo di fuga ku a keda lokalisá na e parti franses, polis a haña markanan di dede ku a resultá di ta di Parris. Durante di e kasonan ku a keda tratá aki na Kòrsou den hòf, Parris a ninga i a kometé e likidashonnan i a ninga tambe di tabata pertenesé na e gèng di NLS i kualke otro gèng. Abogado general a bolbe hasi demanda di bida largu pa Parris i awe Korte di Apelashon a bai di akuerdo ku e demanda. Tur esakinan i mas, mañan den bo matutino Extra. No opstante ku algun luna pasá Staten a disidí ku lo stòp ku biahenan, tòg a yega na un fórmula pa tin fondo i sigui kubri e biahenan ku ta falta e aña aki, esei di akuerdo ku presidente di Parlamento señora Charetti America Francisca. Sí, laga mi duna un splikashon tokante di esaki. Inderdat, na mei mei di aña no tabata tin sufisiente fondo mas riba e pòst di biahe. Anto pa e motibu ei nos a disidí pa para e biahenan ku tabata tin. Pero lokual ku ta pasa ku nos tabata tin òf nos tin un pòst den Parlamento, anto nos a komprondé e pòst. Tin basta sèn riba dje i nos a komprondé di e miembro di parlamento ku ta atendé ku e pòst ei ku le no usa tur e sèn ku tin riba e pòst, lo e usa un kantidat chikitu di dje. Anto for di lokual ku nos a sobra nos a disidí ku nos ta paga tur lokual ku nos tin ku paga di parlamento, lokual ta telefòn, koriente i otro kosnan ku ta prioridat pa parlamento i lokual ku a sobra nos a bisa nos lo buta algu pa e biahenan ku tin pa e sobrá di aña ku ta segun mi ta tres òf ta kuater lokual ku ta par Panama, Eurolat i asamblea na Parlatino i awor e biahe pa Sint Eustatius. Dus eseinan lo bai dor. Pero e prioridat tabata ta pa zorg pa tur lokual ku Parlamento tin ku paga, nos a probechá pa paga ku e sèn ku tabata tin riba e pòst ku lo no wòrdu usá mas e aña aki. Mi tin ku bisa tambe si nos lo no a us'é, Lila bai pèrdí laga nos bisa i nos a bisa nò, nos tin algun kos di kumpli kuné, nos ta hasi eseinan. Anto mirando ku eigenlik nos a bai di akuerdo na prinsipio di aña ku nos lo bai e biahenan di Parlatino, anto tin e oportunidat aworakí ku nos por hasi algun, anto esei ta sosodiendo aworakí. No ta hustu ku gobièrnu keda sintá eerste rij, eerste bank ora ta trata di eliminashon di e 25% riba nan salario i e 12% i mei di empleado públiko sí tin di bai den fase. Esei di akuerdo ku parlamentario Steven Martina. Ke men manera nos ta komprondé, Gabinete Pisas kier kita e 25% den un kitá pa ministers i parlamentarionan, Pero e 12.5% pa ku empleadonan públiko e ke kita nan den fase, un parti den 2023, un parti den 2024. E pregunta ta, dikon tin e diskrepansia aki? Ku otro palabra, si bo hasié den fase pa empleadonan públiko, dikon bo no ta hasié den fase tambe pa e ministernan i parlamentarionan? No ta siendo ku e minister i parlamentarionan mester duna un ehèmpel, no ta siendo ku minister i parlamentarionan mester duna un voorbeeldfunctie. Pakiko anto kita di ministersnan i parlamentarionan per 1 juli 2023, anto pa empleadonan públiko i gelijkgestelden den dos fase, unu den 2023, unu den 2024? Dikon krea un posishon mas favorabel pa ministernan i parlamentarionan. Nos ke sa dikon. Nos ta haña hopi straño pasobra nos ta kere ku e punto aki ta bai krea hopi diskushon i e ta kita for di e punto di prinsipio ku bo tin ki duna ehèmpel, toon aan de top, komo minister i mandatarionan, parlamentarionan, bo mester duna e bon ehèmpel i basikamente bo mester ta manera ta bisa laatste in de rij den e afbouwschema pa lokual ta trata e 25% i e 12,5% pa ambtenarennan. I den e kaso aki, en bes ku bo ta laatste in de rij, bo ta eerste rij, eerste bank. Ta konosí ku sindikato no ta opiná meskos ku gobièrnu den e kaso di 12% i mei. P'esei mes tin diferente proseso ta tumando lugá. Amado Vilches, presidente di sap, ta bai den detaye. No, sigur nos ta bezig ketu bai riba dje. Awor aki mi por bisa bo ku ta tin reunion ku gobièrnu a pone riba e plataforma na GOA, kaminda e dos partidonan, e Centrale Commissie van Vakbonden i gobièrnu ta sintando na mesa. Esei a pone ora ku gobièrnu a hasi su input kiko ta e kos ku e ke. Nos tin un inzetbrief, su motivashon, su pensamentu, lokual ku Raad a mand'é bin hasi. Anto a base di esei nos a skrutin'é komo e órgano, e otro partido ku ta sentral di komishon di sindikatonan, CCVV, i a base di e ordenansa entre otro i tambe tur tratado i leinan ku tin i internashonal nos a skrutiná anto nos a bisa epa nos ta otro di opinion ku lokual ku gobièrnu ta trese komo argumentunan i motivashon. Anto einan segun e ordenansa di CGOA ku ta e georganiseerd orgaan in overleg in ambtenarenzaken bo tin un enkaminá un proseso ori na un instansha ku ta onafhankelijk, riba su so, no ta depende di niun hende. Anto esei ta un advies arbitrage commissie. Anto einan nos a pidi un advies. Anto basá riba esei, e advies ei, e proseso ei ta kanando pa nos haña un advies pa wak, ok, gobièrnu bo no tin rason òf sindikatonan si bosan tin rason. Awor ku nos yega na fin di aña, bo ta kere ku esaki lo keda kla promé ku e aña kaba? Pa nos parti komo sentral di sindikatonan ku ta sinta enanan, e mester keda kla no awe ni mañan, fo'i antayera. I nos ta sigui ku bon notisia. Awe durante di Konseho di Minister a anunsiá ku enfermeronan di promé liña den CMC ta risibí San Antoni. Ramon Yung, parlamentario pa MFK, ta elaborá riba esaki. Mi ta kere ku en bèrdat tabatini e preokupashon basta tempu ta biba serka e sindikato CBV ku nan a mira ku tur e diferente entidatnan ku ta kai bou di gobièrnu tur a haña San Antoni i ku trahadónan di por ehèmpel den sektor di kuido na CMC ku durante di e periodo di covid mester a asta tabatin di nan asta ku entre otro no por a bai kas tabata keda na CMC pa evitá ku nan por a bai kas i kontagiá nan famianan ke menta hendenan ku a duna èkstra parti di nan durante di e periodo di covid pero ku no a haña San Antoni. Mientras tantu nos por a komprondé ku awe Den Raad van Ministers e desishon a kai ku e trahadónan di ku den e periodo di pandemia a traha i ku a duna di nan parti, nan tambe lo risibí San Antoni. Den fin di siman Fundashon Duna Luz, mihó konosí komo Kraamkliniek, tabata tin nan aktividat pa a rekoudá fondo pa remodelá e edifisio. Minister di Finansa a perkurá pa un donashon di 50,000 florin. Awe den Konseho di Minister a logra yega na un akuerdo di 250,000 florin pa e instituto. Manera pa bisa den fin di siman tambe tabatin e kolekta pa asina mira kon di di manera boluntario pueblo lo por a aporta den e radio teleton ku Kraamkliniek a. a tabatini. Na e okashon ei nos a mira ku Minister di Finansas a sòru pa Kraamkliniek por a risibí un suma di 50.000 florin, pero nos mester bisa ku informashonnan ku nos a risibí tambe, ku nos a nos tin konfirmá tambe, ta ku Minister di Salubridat di su parti tambe ta mira e importansia pa bo tini entre otro un un sentro di di duna lus kaminda ku e ta kompletamente ekipá i moderno i ku ta yuda bo asta baha e gastunan den e e sektor di kuido. Nos por a komprendé ku esei tambe Raad van Ministers awe a aprobá un proposishon di Minister di Salubridat señora Dorothy Pietersz-Janga di manera ku Fundashon Kraamkliniek, Fundashon Duna Lus lo risibí un montante di 250.000 florin. Ke men di nos ta mira ku e minister di su parti ta hasiendo tambe e esfuerso i sakrifisionan pa e kosnan por kuminsá kana. I nos ta kontinuá ku informe di un operashon marítimo ku tin na Caracasbaai aktualmente. Operashon marítimo lo dura pa algun dia den bahia di Caracasbaai. For di awe den oranan di mèrdia por a tuma nota di un operashon marítimo den bahia di Caracasbaai. E operashon aki ta trata di un barku ku e nòmber Hua Rui Long ku ta nabegá bou di e bandera chines i ku ta bin Kòrsou pa karga e rek Seven Brasil ku tin na e momento aki mará na Caracas bai pa pone riba su dèk rumbo pa Singapore. Ta trata di un barku ku su tarea ta pa senk parsialmente den laman di manera ku e botonan di tou por asistí pa e rek por ser butá riba e dèk di e barku. Den e kaso aki ta trata di un operashon ku ta konsistí di seis boto di tou i kuater meerboot ku ta guia e loodsnan ku ta ser koordiná. E operashon marítimo aki lo dura algun dia den bahia di Caracas Bay. Un petishon ta bai na tur landadó, botonan i demas rekreashon riba laman pa mantené sufisiente distansia for di e barkunan kaminda e operashon ta tumando lugá. I for di Hulanda mi kolega Marcusani Willems tin e detayenan di e echo ku Hulanda ta hisa edat di penshun di 67 aña i tres luna. Debí na oumento di e ekspektativa di bida na Hulanda, e edat di penshun ta sigui subi, e bia aki ku tres luna. E edat nobo di penshun lo drenta na vigor na aña 2028. E aña aki ainda siudadanonan di Hulanda ta baha ku penshun na edat di 66 aña i shete luna. Na aña 2024, esaki ta subi na 67 aña i lo keda asina te ku aña 2027. Na aña 2028 e ta bai bolbe subi, e bia aki ku tres luna. Esaki ta debí ku e ekspektativa di bida ta sigui subi. Asina Minister Carola Schouten, enkargá ku penshun, a informá awe den un karta na Kámara di Representante na Den Haag. E ta basa e desishon riba sifranan di Ofisina di Statistik, CBS. Segun sifranan emití awe dor di CBS, na aña 2028, un persona di 65 aña di edat lo tin un promedio di 21 aña i mei mas di biba. Esaki ta mas ku algun aña pasá. Basá riba esaki gobièrnu hulandes a tuma e desishon pa bolbe subi e edat di penshun e biaha ku tres luna mas. Minister Plenipotensiario di Kòrsou na Hulanda, Carlson Manuel, awe durante e reunion di Parlamento Hulandes a papia tokante maneho di energia duradero na Kòrsou. Segun Manuel, Kòrsou por traha huntu ku Hulanda komo partner riba tereno di e desaroyonan duradero. Wat ik wil gaan illustreren, want het is heel goed om te weten de positie van Curaçao. En dat heb ik ook dit meegenomen als illustratie. En als jullie dit kunnen zien, zien jullie hoe lucratief wij staan qua positie. Dus Curaçao ligt hier. En hier rondom kunnen we overal bereiken. Vandaar ook willen wij Curaçao gebruiken als de hub van energie binnen de Caribbean. Nou, hoe doen we dat? Hier in Nederland heb ik onlangs gesprekken gehad met minister, van, minister Jetten over van klimaat, over dit allemaal. En zo hebben we gesproken over waterstof. Hoe wij dat kunnen doen als een waterstofexporteur. Niet alleen maar in de Cariben, maar ook richting Nederland. Dat is ook heel belangrijk nu, want waterstof is eigenlijk de brandstof van de toekomst. Vervolgens zijn wij ook bezig met andere dingen. We zijn bezig met de e-bussen. Dat volledig op zonne-energie werkt. Dus self-sufficient. Dus die best practices kunnen Nederland ook namelijk gebruiken. Op gebied van het... We hebben e-bussen, we hebben de sleepboten die ook op energie van zonne-energie gaan opereren. En laatst hadden we ook gesprek over, zelf over de e-vliegtuigen. Dus op dit moment is Curaçao een, ja, ik zou zeggen een asset, niet alleen maar voor de Cariben, maar ook voor Nederland, om juist die kennis op te doen. Maar daarvoor hebben we de hulp van Nederland nodig. We hebben de technische hulp nodig, we hebben financiële hulp nodig. En daarvoor zijn we ook in gesprek gegaan met de bedrijfswereld in Nederland. Dus het bedrijfsleven in Nederland, die zit aan boord. We hebben zij al. De bedrijfsleven in Curaçao, die zit ook aan boord. En in dat kader zijn we bezig met gesprekken onderling van: oké, hoe gaan we dat samen doen? En ik kan wel even verklappen dat het einde van dit maand vindt er een meeting plaats tussen die twee partijen. Dus de Nederlandse samenleving, bedrijfswereld, samen met de Nederlands Curaçaose bedrijfsleven hier in Nederland, dat zij daarover gaan hebben. Un hòmber a keda detené na nort di Inglatera na momento ku esaki a tira webu riba Rei Charles i su kasá Camilla ora nan tabata saludá públiko den kayanan di York. Lucia Merens ta amplia. Un hòmber a keda detené na nort di Inglatera na momento ku esaki a tira webu riba Rei Carlos i su kasá Camilla durante ku nan tabata saludá públiko den kayanan di York. E hòmber outor di e atake tabata grita, E pais aki a wòrdu konstruí ku sanger di e katibunan, komo símbolo di un protesta. Rei Carlos tabata di bishita na e parti nort di Inglatera, kaminda lo mester a inougurá un estatua na honor di Reina Elizabeth. Rei Carlos lo keda ofisialmente koroná na mei di 2023 próksimo, pero no ta disfrutá di un fanatismo manera esun di su mama defuntu, kende tabata hopi atmirá durante su 70 añanan di reinado. Biniendo bèk na Kòrsou nos a drenta e área deportivo. E ekipo kampion di Promé Divishon Jong Holland lo sera aña djasabra awor ku fanátikonan. Kaminda nan lo ta invitá e ekipo supkampion Jong Colombia tambe pa e selebrashon. Nos redaktor deportivo Carl Ruiter ta amplia. Despues di a titulá kampion di futbòl lokal, e trikolornan di Jong Holland ta bai selebrá huntu ku nan fanátiko djasabra awor na e kancha di tènis na Mundu Nobo. Jong Holland den e gran final a pasa riba ekipo di Jong Colombia pa asina retené nan título di kampion di futbòl lokal i nan ta bai sere aña den gran forma huntu ku nan fanátiko. Pero huntu ku nan, nan tin tambe ekipo supkampion di futbòl lokal, e ekipo di Jong Colombia pa selebrá huntu ku nan. Esaki mirando ku e ekipo di Jong Colombia, segun Jong Holland, tambe tabatin tremendo aña. Manera nos tur sa, Jong Holland a gana di Jong Colombia, pero Jong Colombia ta e ekipo di aña mirando ku nan a promové for di di dos divishon i mesora a hunga un final di promé divishon, algu grandi obiamente, i e dos ekiponan di tradishon di futbòl lokal e ora lo selebrá i finalisá e aña aki di futbòl lokal djasabra awor na e kancha di tènis aya na Mundu Nobo. I asina ki nos yega na final di otro edishon di Noti Ex Estelar. Mi ta spera ku bo ta bon informá. Kòrda pa tur e notisianan aki i hopi mas bo extra mañan mainta. I no lubida nos sita riba e mesun plataforma aki na e mesun orario aki mañan anochi. Pa mi tabata un placer informá bo. Pasa un felis anochi.